Мехкахой, ассаламу Ӏалайкум. Кортай тайпана оцу хьадеана дукхахберш хьадабаьхкаб, Батира воӀ лаьцав, митинге вахав аьлла. Цо даь хӀума противозаконно тхуна ховш хӀума дац. Адам яхаш ву иза, иза Адам зӀамига волчу ханна денз укхаза тхуна хьалхашка хьалакхиъна ву иза. Цу Адамо лета, теха, сага дийхьа муха къамел дийца, эзар доцуш хӀума цуьнгара гучудаьлла, цхьаккха хӀума тхуна гучудаьлла саг вац. Ас сен дуьхьа лаьцав, ас сен бехке ву, я тайпа ховш дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мехкахой, вежарий, йижарий. Тхо тахана вӀашагӀкхийттарг, тхо тайпа Кортой ду. Тхо вӀашагӀкхетар бахьана малагӀа ду? Вай дӀалийца, вай нах бу, кегий нах. Тхан тайпана нах бу, кхечу тайпана нах бу. Бехк боцуш лийца а бу. Бехк боцуш дӀа а лийца, дӀа а бига, кхеча дӀа а бига, фу де, мала де латта тхо кхеташ дац, фу дола де, мала дола де. Хан сен тӀехула хан тхан ма гой вай. Дерриг фу дара? Лаьттан тӀехула дӀадоладанна, дӀахо дӀадодаш дера, цу тӀехула митинг хани, митинге хьалабаьхкаб кегий нах. Митинге хьалабахкар противозаконно долуш хӀума дац. Разрешённый митинг долуш хьалабаьхкаб. Шен мохка харцо ма лелае яхар, ма лелае аьлча, иза харцо яций? Сан мохка харцо ма лелае, сан наха харцо ма лелае яхар харц даций? Дац. Кегий нах дӀабугуш бу, фуд-малад ховш дац, дӀаяхар ладугӀуш саг а вац, Ӏаьдало дан аз луцар хьанца. Хьан дӀа мел яхар, царна дӀахазац. Шоаш безам барий, шоаш дезарий марка. Оха яхар тахана фуд, бехк боцуш, гӀалгӀай кегий нах дӀалийца бий, лийца. Бехк боцуш дӀа а лийца, царна худ долу хьанчул тӀаьхьа, царна зе хуьлий, царна зулам хуьлий, уьш лозабеха хуьлий, царна доцуш долу, бехк боцуш долу хӀума хьадена хуьлий, оха цӀа дахьарда тхайдар. ЦӀа дахьарда, иза тхан тайпана валий, иза молла гӀалгӀай тайпана валий, хьан аьлча уьш а тхан вежарий бу. Царна тхайшинна санна тхо дӀатӀохтарда, царна новкъостал дегӀарда, хьалхадала деза, хьалхадарда, хьалхадала валий. Иза ала. Бехк боцуш тхан нах хьахеца, цул тӀаьхьа къастарда вай. Ӏаьдалца дарий, кхы дарий, кхы дарий. Къаьста тхан тайпана саг дӀавига, зӀамсаг ву, Ажигов Адам Батырович ву. ДӀахаьттича, хьахаьттича, бехк малагӀа бу хьаала, тхуна хьаховш хӀума дац. Я ер дан аьнна, я важа дан аьнна, я техай цо, я Ӏеттай цо, я бомба кхессай цо. Ха безам бара тхан. Сен дуьхьа вигав? Бехк боцуш вигав, яхар оха. Чу вале давахьи бахьана дац. Хьавалаш пага хӀума дац. Ну, цхьа основани хила еза. Шен къоман дуьхьа, шен мохк дуьхьа саг араваьннав аьлча, иза мостагӀа вале, тӀаккха вай дерриш мостагӀий ду. Укхуза мел вар ву мостагӀа, гӀалгӀай мел, мохк мел вахар ву тӀаккха мостагӀа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ, мехкахой. Тхо укхаза тахана вӀашагӀкхийтира Кортой тайпа ду. ГӀалгӀай мехкан юрт мел йолу юрташка даха тхо. Массанхьара вӀашагӀкхийтта, кху тхайн вевзаш ваха, Ажигов Адама Батыр ваха вӀашагӀкхийтта тхо. Кху мехка бахаш бу наха тӀедеанар мо зулам ду тхуна тӀедеанар. Хьаман гунахь а воцуш тхан саг дӀавигав. Мичав ца хууш цхьа хан зама яьккхай. Цул тӀаьхьа орца тӀен, дехьа-сехьа хьажича, мичав кораваьлла тхуна. Тхан саго сага дӀатеха хӀума яц, хьатеха хӀума яц. Тхан сага тӀеенар гӀело ю. Тхайга гӀело лейтиг юхаш дац тхо. Тхаьш де хӀума цӀа дахьа долуш ду тхо, цӀа долла долуш ду тхо. ГӀалгӀай мехкан тайпаш тӀе кхин доккха долуш тайпа, тайпа ду тхан тайпа. Иштта болу меттигера мехкахой шуьга дӀакхайкха деана. Дала барт цхьаъ болба вай, Дала вай дӀа ма лаьцна саг могуш-маьрша цӀенах а кхеталва. Дала вай мехка тӀехьаьрша зулам, ира диканца Дала дӀаайдолда. АллахӀ реза хуьлда шуна.